Suriye'nin devrik lideri Beşar Esad'ın Moskova'da suikast girişimine uğradığı öne sürüldü. Telegram hesabından paylaşıldı bu iddia ve iddiaya göre fenalaşan Esad'ın kanında zehir bulundu. Şu anda durumunun iyi olduğu belirtildi. 8 Aralık'ta Rusya'nın başkenti Moskova'ya kaçan Suriye'nin devrik lideri Beşar Esad suikast girişimine mi uğradı? Dikkat çeken iddiayı eski bir Rus ajanı tarafından yönetildiği ileri sürülen sosyal medya hesabı gündeme taşıdı. Buna göre 59 yaşındaki Esad pazar günü rahatsızlandı. Şiddetli şekilde öksürmeye başladı, nefes almakta güçlük çekti. Bunun üzerine tıbbi yardım istedi. Esad'a kaldığı dairede müdahale edildi. Pazartesi günü sağlık durumu stabildi. Haberde Esad'a yönelik suikast girişiminde bulunulduğuna inanmak için her sebebin var olduğu yorumuna yer verildi. Hatta yapılan testlerin Esad'ın vücudunda zehir olduğunu kanıtladığı ileri sürüldü. Kremlin'den konuya dair açıklama henüz yok. Geçen ayda Esad'ın kanser tedavisi gören eşi Esma Esad'ın vatandaşlığının bulunduğu İngiltere'ye gitmek istediği, hatta boşanma davası açtığı ileri sürülmüştü. Ancak Kremlin bu iddiayı yalanlamıştı.